Good morning, sanibonani, molweni, dumelang, bonjour. Guys, ndinalo mbuzo ne. Kwezi videos bendiziphosta ngomtshato wami, kukhona umuntu oye wakhomenta wathi xa ngaba nitshatile kukhona ngubani lokufuneke abe namandla kunomnye. So I think this person was referring to amandla financially. So ngubani kufuneka ekhole ngaphezulu kunomnye, and ihamba njani le nto emtshatweni? Niya 50-50 phayana emtshatweni, or into kuze kube yeyethu mayithengwa ngumyeni? Xa seyithengwa ngunkosikazi, yeka nkosikazi loo nto leyo akuyiyo yethu apha endlini. So I think it was coming to some of the things that I uttered, like saying that SUV kwakuyeyam, then le nenye imoto ndamgcwalisela ngo-90,000, izinto ezinjalo. So it's coming back to that ukuthi okay, ngubani ekufuneke ebe namandla xa kutshatiwe financially, and kwenzeka njani xa ngaba kukhona ongenawo amandla, and kwenzeka uba lo ungenamandla ngulo uyindoda kufanele abe yintloko, ngulo kufuneke aprovide, ngulo kufuneka abe yintloko. Kwenziwa njani? Ndiyacela igazi nindiphendule. Iimpendulo zenu zizondenza uba ndicinga uba ndisafuna nokutshata or andifuni. Zizondenza nje ndicinga uba ndidicide uba ndisafuna na ukutshata or andisafuni. But ke guys, I think thina ndlu emnyama, we don't consider the options that white people consider. White people, they rarely get married in community of property. Sithi bantu abamnyama senza loo nto le. Kanti eza options, they are there for a reason. Because umuntu uyakuthanda namhlanje sasushintshile, or omnye bengakhange akuthanda beza ngeagenda. So kukhona into ekuthiwa kukuhlanganisa amafa, which is getting married in community of property. Loo nto ithetha uba into yam yeyakho neyakho yeyam. Then kube khona into ekuthiwa it's getting married out of community of property without accrual. Leyo it means xa sitshatile, uba ndithenge isitulo mhla ndaphuma nesitulo sam, uba ndithenge i-TV mhla ndizaphuma ne-TV yam, anything endiyithengileyo yeyam ayo yakho. Mhla sihlukana ndiphuma neyam uphume neyakho. Then kube khona getting married out of community of property without accrual. With accrual. So the one with accrual means xa sitshatile into ebendihlele ndinayo singakatshati yeyam, neyakho ubunayo singakatshati uyayigcina ibe yeyakho. But izinto esizenza sesihlangene sesisobabini zezo zinto ke esizozishera. And I personally, if I were to choose the option, I would choose getting married out of community of property without accrual. Do not give someone a reason to inherit izinto zakho. Do not give someone a reason to, if they are greedy, to unalive you just because they want your things. But here guys, ngicela ukuva comment section kubani afuneke ondle omnye. And nina nitshatileyo already, nenza njani? Okanye ndiyakhala nje ayikho le ndiyikhalelayo, okanye nenza njena vele njengale video zam bendizipostela, okanye nenza njalo. Yazi guys, ufumanisa uba aniyiboni wayingxaki kwezi video zam because I'm doing into ebefamba ndiyayenza. So kwenziwa njani emtshatweni guys? Nenza njani apha? Bye guys, I love you. Ungazi ne-negativity ke lana, asidlali lana guys. Sifuna ukubona uba i-comment yakho wenze sure bi-educational, izamncedisa omnye umuntu xa ngabe efunda loo comment. Enkosi. Have a good day. Bye.